Malawi Today. Kondo tikaleli modzi. Bunge lona zachisankho la Malawi Electoral Commission labwenza kalata za Daniel Du ya chipani cha Nationalist Patriotic zotsimikizira chidwi chawo chozapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko pa 16 September ati chifukwa zinali zosakwanira. Adu anali achitatu lero pa mndandanda wa atsogoleri amene apereka kalata zawo ku bunge la MEC. Oyamba anali Joyce Panda chipani cha PP omwe anatsatana ndi Adil Chilungo oyima paokha. Koma mpando wa bunge la MEC Justice Sanabel Ntalimanja watsindika kufunika kulimbikitsa bata ndi mtendere pa ndondomeko yopereka kalatayi kuti chisankho chidzayende bwino. Chisomo chingwalu watsandiza mbiri. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Panda apereka kalata zawo mmawa lachinayi pamwambo omwe anaonetsanso kwa Malawi kuti ayenda ndakhumboka chali ubale omwe udalinso chomwechi mchaka cha 2012 pamene Panda anakhala mtsogoleri wa dziko lino kwa zaka ziwiri. Pamene amapereka kalata zawo, Panda anati alimbikitsa misonkhano yokopa anthu ya bata ndi mtendere nsanamira zomwe bungwe la MEC likulimbikitsa. Adil Chilungo omwe ayime ndi mayi Mary Mavis Mwalukamo nawo kalata zawo azivomereza. Koma iwo adandaula kuti nyumba zofalitsa ndi kusindikiza mawu sizikuwapatsa mpata ochuluka kuti agulitse mfundo zawo, pamenenso bungwe la atolankhani la Misa Malawi lawasiya pa mndandanda wa omwe achite mtsutso wopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Koma chochititsa chidwi kwambiri pa tsiku loyambali chidali kubweza kwa kalata za Daniel Dube, mtsogoleri wa chipani cha Nationalist Patriotic. Malingana ndi bungwe la MEC, wachiwiri wa Dube Dustin Mwangulu omwe ndi woweruza milandu opuma sanayike mukalatazi zowayenereza kupikisana pa chisankho zomwe Dube anavomereza kuti akuzidziwa ndipo akonza. Padakali pano wapampando wa bungwe la MEC Anabel Ntalimanja apempha kuti bata lomwe lilipo nthawi ino lipitilire. Kupereka kalata za chisankho kupitilira lachisanu. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Atsogoleri za UTM ndi Ford alonjeza zolimbikitsa amayi kutenga mbali pa chitukuko ndi ndale akadzapambana chisankho posayinira mfundo zolimbikitsa amayi Women Manifesto. Poyankha pomwe amasayinira mfundo mtsogoleri wa UTM Adaliso Kabambe wati chipani chawo ndi chodzipereka kutukula amayi powapatsa mwayi wotenga maudindo kuti asamasiyane pa ntchito ndi abambo. Naye mtsogoleri wa Ford Enoch Chihana wati nzika za dziko lino zikufunika kusintha kaganizidwe pa nkhani yoyola amayi kutenga maudindo. Tili ndi ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe wati pali kufunika kothetsa ntchitidwe yoyang'anira amayi pansi pofuna kuti akhale oyima paokha komanso adzitenga mbali pa ndale. Akabambe ati amayi ndomwe amachita zinthu mokhulupirika kusiyana ndi abambo zomwe zimathandizira chitukuko cha mayiko. Poyankhula pomwe amasayinira mfundo zolimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa ndale, Akabambe anati chipani chawo chikapambana chisankho cha pa 16 September adzayika amayi ochuluka m'maudindo. Ndi amayi athu akhala kupsinjika kwa nthawi yayitali zimene tifuna tikonze ifenso kwathu kuno kundale. Mupeza kuti andale aku America aku UK anthu samavinira mmene amativinira ifeyo kuno ku Malawi. Nzofunanso tizioneke zimene kuti zimene tifuna zipitirire kapena zisapitirire. Mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoch Chihana anati kupezeka kwa zikhalidwe zotsala amayi zikuchititsa kuti amayi ambiri azibwerera m'mbuyo. Pafunika tisinthe mmene timaonerana amayi ndi abambo ndi amayi. Tidziwe kuti aliyense ndifofunikira chimodzimodzi kuti tikonze dzikoli. Mkulu wa Women Manifesto Movement Amagi Kathewera Banda wati ayika njira zotsatira ngati atsogoleriwa akwaniritse mfundo zomwe asayinirazi. Tisikati kuyang'ana kuti kabineti imene yasankhidwa ndi yotani, kodi amayi alimo, abambo alimo, kodi lamulo lathu la gender equality lasatiridwa. Tizikhatinso toyang'ana mipando ina imene president amachita kusankha, kodi amayi alimo. Ndeno tikhani kuti ndondomeko yomaonesa kuti munthu ino lonse ukusatiridwa kuti chione chikuchitika ndi chani. Akabambe komanso Achihana akhala achitatu komanso achinayi kusayinira mfundo zokopera anthu kusankha amayizi kutsatira President Chakwera komanso Joyce Banda. Mtsogoleri wa chipani cha People's Joyce Banda wadandaula ndi kulowa pansi kwa chidwi mwa chinyamata amene ndi akadaulo pa ntchito zosiyanasiyana kulowa ndale
zomwe akuti zikuchititsa anthu osowa upangiri woyenera kutenga maudindo. Iwo amayankhula izi ku nyumba kwawo atasayinira mfundo za achinyamata zopititsira patsogolo achinyamata pa chisankho cha pa 16 September. Mkulu wa Youth Decide campaign Mwandira Tewu wati mwazina mfundozi zikulimbikitsa andale kusiya kutenga achinyamata ngati zida zoyambitsira ziwawa. Tili ndi ripoti limene walemba Kenford Mdima. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's PP a Joyce Banda wadandaula kuti achinyamata omwe ndi akatswiri a ntchito zosiyanasiyana sakulowa ndale, ponena kuti izi zikukhudza ndale za mdziko muno. Poyankhula pa msonkhano ndi nthumwi za Youth Decide campaign, Banda ati izi zili chomwechi kamba ziwawa za ndale, komanso kuti zipani zina sizipereka danga kwa achinyamata omwe ndi akatswiri a ntchito zosiyanasiyana. Iwo ati izi zikuchititsa kuti anthu omwe alibe upangiri oyenera adzikhala m'maudindo ofunika m'boma. Banda apempha mabungwe oyima paokha kuti achilimike kulimbikitsa kuti achinyamata ayambe kupeza maudindo ku ndale. Padakali pano mkulu wa Youth Decide campaign Mwandira Tewu wati nkhani yopezetsa anthu ntchito komanso kuthana ndi katangale ndi zina mwa mfundo zikuluzikulu zomwe akufuna adindo akwaniritse. Ngati achinyamata nthawi zonse timanena kwa adindo kuti asamatione ngati kuti anthu osowa zochita kapena anthu ofuna kuthandizidwa. Zititenga ngati kuti ndife anthu onena kuti ndife abale, tichite chibale, tipange partnership imeneyi yonena kuti tisatengedwe ngati kuti ife atha kungotigwiritsa ntchito imene akufunirayi. Akuluakulu a Youth Decide campaign akufikira anthu omwe akufuna mpando wa mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha pa 16 September kuti alonjeze kuyika chidwi nkhani za achinyamata akapambana pa chisankho. Malo mwa ZBS ndine Kenford Mdima. Unduna wa zamalo wati makhoti magistrate alibe mphamvu yoyendetsa kapena kupereka chigamulo pa milandu yokhudza malo amakolo malinga ndi lamulo latsopano lokhudza malowa. Mneneri mu unduna wa zamalo Mphatso Nkuonera wanena izi poyankha zomwe ogwira ntchito m'makhoti akuwuza anthu amene akumapita m'makhoti a magistrate ndi milandu yokhudza malo amakolo kuti akakambe milanduyo ndi mafumu akuluakulu kumadera kwawo. Ankuonera ati akulimbikitsa lamulo latsopanoli pofuna kuthandizira kuti milandu yokhudza malo iziyenda mwansanga. Temwa Nyirenda walemba ripotili. Mkulu wa zamalo m'boma la Dowa Aloni Lendawu wavomereza kuti anthu amene akumapita kumabwalo a milandu ndi nkhani zokhudza malo amakolo akumawabweza kuti milandu yawo akayizenge kumabwalo amafumu. Izi ndi zogwirizana ndi lamulo latsopano la zamalo. Iwo ati lamuloli lithandiza anthu kuti adzikhala ndi umwini wa malo. Boma linakhazikitsa lamulo kuti anthu ayenera kukhala ndi umwini wa malo, ndipo chinthu chimenechi chayambikadi panopa tayamba kale pamene kwakozedwa komiti imene ikutsogolera. Ndipo mneneri mu unduna wa zamalo Mphatso Nkuonera wati lamulo latsopanoli lichepetsa milandu imene imapita ku makhoti m'dziko lino. Munthu akakuti machidule walakwiridwa kapena ali ndi zothamwa zimene azonda pa nkhani ya malo, choyambirira apita ku Customary Land Tribunal imene kumeneko wamkulu amene amayang'anira amakhala traditional leader, ndipo mulembi kumeneko amakhala land clerk amene amatsukazidwa kumva madandaulo amene alipo. Izi zikudza pa nthawi yomwe chiwerengero cha milandu yokhudza malo chili chokwera m'dziko lino. Winston Kaimira ndi ripoti limene walemba Temwa Nyirenda. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano muli ndine Pirirani Tambala. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Mkulu wa mabwalo a milandu wati kusamvetsetsa momwe makhoti amagwirira ntchito kuchititsa anthu kuopa kugwiritsa ntchito khoti kuti apeze chilungamo. Bungwe la MEC labwenza kalata za Daniel Odulo ya chipani cha Nationalist Patriotic zotsimikizira kuti adzapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko ati chifukwa zinali ndi zolakwika. Maka chifukwa zinali zosakwanira. Atsogoleri a UTM ndi a Ford atsimikizira lonjezo lawo lolimbikitsa amayi kutenga maudindo akadzalowa m'boma. Ndipo mzamasewero mtsogoleri wakale wa bungwe la masewero ampira wa miyendo Central African Football amumanga popezeka olakwa ndi milandu nthawi ya nkhondo. Tipitirire ndi nkhanizi. Mkulu wa nthambi ya mabwalo a milandu Justice Rezini Mzikamanda wadandaula kuti anthu ambiri sadziwa momwe mabwalo a milandu amagwirira ntchito zimene zikuchititsa kuti pakhale kusiyana pakati pa anthu ndi makhoti.
poyankhula pa tsiku locheza ndi anthu za ntchito za makhoti mkunzimba, amzikamanda anati anthu ambiri amalephera kumvetsa ntchito za makhoti ndipo amaopa kuti apiteko akafuna chilungamo. Iwo ati pakufunika kulimbikitsa makhoti komwe ndi wotseguka kwa anthu kuti aliyense adzitha kupeza chilungamo mosavuta. Toera katswiri walemba ripotili. Chief Justice Rezini Mzikamanda wati anthu ena amaganiza molakwika kuti apolisi oyimira anthu pamilandu ndi mabwalo a milandu amagwirizana kuti munthu asalandire chilungamo makamaka akaluza mlandu. Iwo koma anati ngakhale katangale alipo, si mlandu uliwonse omwe munthu akaluza zimakhala chifukwa cha katangale, zomwe ati maganizo olakwika ambiri amachokera pa kusamvetsetsa malamulo ndi ndondomeko za mabwalo a milandu. Iwo amayankhula izi kuikwendeni kunzimba. Nthawi zina chifukwa cha kusamvetsetsa mene malamulo amagwira ntchito, mene makhoti amayendetsera, nthawi zina munthu akangokhala kuti mlandu waluza amangaza kuti ine ndaluza chifukwa kuti makhoti basi ndi achinyengo, kuona kuli chinyengo basi. Malo moti mwina amvetsetse kuti mwina lamulo silipali angabwino. Ndipo Traditional Authority Yohane Jele yakumzimba amene anali nawo pa msonkhanowo anayamikira kwambiri msonkhanowo, ndipo anati ndi bwino kuti ogwira ntchito kumabwalo a milandu azikambirana ndi anthu komanso kupereka uthenga wambiri olondola kuti athetse mphekesera ndi nkhani zabodza zomwe zimafalitsidwa zokhudza mabwalowa. Masiku ano I think nkhani za mabodza zomwe athamanga kwambiri pa social media, anthu mwina nkhani sinalowe ndi mkhoti momwe akumakhala kuti iwe uzilatu kale ndi opinions zimene akuganiza, koma ndikanakonda kuti mabwalo a milandu bwezi akuafikira anthu, bwezi akuauza anthu choona chenicheni. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu wakuti mabwalo anu a milandu ofikirika komanso otsalirika, kumene anthu anakumana ndi ogwira ntchito m'mabwalo a milandu ndipo anaphunzira za ntchito zomwe mabwalowa amachita. M'malo mwa Zobia kuno kunzuzu, ndine Toera katswiri. Bungwe la ophunzira ku University Malawi Public University Students Union lati kuyamba kupereka upangiri pa nkhani za kaganizidwe ka ngwiro kuyambira kusukulu za primary kungathandiza kwambiri kuchepetsa nkhani yakudzipha pakati pa ophunzira ku university. Wampando wa bungwe Wesley Malakano wauza Zodiac kuti ndizokhumudwitsa kuti ophunzira oposa asanu chaka chino adzipha ku university zosiyanasiyana mdziko lino. Katswiri pa nkhani za kaganizidwe ka ngwiro Dr. Moses Muocha wagwirizana ndi ganizoli ponena kuti izi zingathandize kuchepetsa vutoli. Tili zambiri mulipoti limene walemba Benson Kamonjola. Nkhani zakudzipha pakati pa ophunzira msukulu za ukachenjede zomwe ndi za boma mdziko lino zikupitirira kukwera ndipo magulu osiyanasiyana kuti pakufunika kuchita kanthu msanga. Mtsogoleri wa bungwe la ophunzira msukuluzi a Wesley Malekano wati bungwe lawo silokondwa kuti ophunzira ochuluka kupitirira kudzipha kamba ka umphawi komanso nkhani zachikondi. Ndakhanu panga mkumano yakuakulu ena amene akatithandizirako kuti pangafande monga kuyenda masukulu onse awanyengedwe kuphatikiza bonso masekondari chifukwa anthuwa akuyenera azithusidwa bwino alekera masekondari nakafika manifestation azikhala kuza kuti matchemberi yawo amachayirira mmoyo kota kuti sibwino kutauza decision yokhala yodzipha. Ndipo katswiri wa zamaganizo angwiro Dr. Moses Muocha wayamikira ganizoli ponena kuti kuphunzitsa ophunzira nkhani zakuyipa kodzipha kungathandize kuchepetsa vutoli. Nkhani ya mental health sitinayifikire ndithu imene tidadalira kutali kwenikweni koma ndi chiyoti zokhuza wina aliyense chifukwa nkhani ya za kukangatizwa kwabwino imakhuza wina aliyense kandi mwana wakuprimary kandi wakumuzi kandi wakuti na wina aliyense amene alimo. Thandizo limene lili ndikufunikira kwambiri kuti adindo achitepo kanthu ndithu mwansanga. Pakadali pano bungwe la ophunzira msukulu za ukachenjede ili likugwira ntchito yophunzitsa ophunzira momwe angathanirane ndi mavuto omwe akumana nawo, ndipo magulu ena pa ntchito yokhudza maganizo angwiro akuti adindo msukulu za ukachenjede akuyenera kukhazikitsa ndondomeko komanso ukadaulo wa momwe angamapereke uphungu pa mavuto osiyanasiyana. Christina Jota ndi ripoti limenelo limene walemba Benson Kamonjola. Mzamasewelo gulu la masewelo othamanga latauka lakonza mwambo othamanga kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe kuti apeze 300 million kwacha yogulira malo oti amangirepo malo ochitira masewelowa. Mphunzitsi wa gululi Moses Mkondowe wauza
atolankhani ku Blantyre kuti kusowa kwa malo abwino, zipangizo komanso mayendedwe ndi vuto lalikulu limene likuwakhudza. Ankondowe ati anthu 40 adzathamanga kuchoka ku bwalo la Kamuzu ku Blantyre kukafika ku area 18 ku Lilongwe pa 30 Julayi. Chikondi Mphande anayankhula ndi Ankondowe. Tikufuna tithamange kuchokera ku Blantyre kuno kupita ku Lilongwe pa 30 ndi pa 31 Julayi chaka chomwe chino. Iyi ndiyo kuti ndi wiki ya mawa. Event yathu izayambira pa Kamuzu Stadium main gate kudusa kukafika pa HHI kulowera nsewu wolowera ku Lunzu tikafika mpaka na Zalewa road block kulowa kwa Chingeni tikatenga nsewu Lilongwe kukafika ku Lilongwe. Tikafika ku Lilongwe tikapitirira mpaka ku interchange kumene titaka kumane ndi a president aziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene nawo sakutenga nawo mbali ofuna kutithandiza klabu yathu. Iwo akathamanga 1 km yomaliza kuchokera pa interchange ya ku area 18 kukafika pa area 18 Memorial Towers. Mphunzitsi wa gulu la masewero othamanga latauka Moses Kondowe wapampando wa bodi yatauka Amzee Makawa wapempha Malawi ndi mabungwe kuti awathandize ponena kuti akufuna kugula zipangizo, galimoto komanso malo osewelera. Kulikonse pa dziko lapansi anthu amene amasewera maathlete sa association imene masewera maathlete ndi maclub. Ngati club singalimbikire association palibe chipinda chino. Ndiye chifukwa chake ife ngati club tifuna tikhale tikisule maathlete apamwamba kwambiri kuti azathe kupikisana nawo mipikisano ikulu ndiponso timalva chisoni kuti tinayambira palibe amene anapita ku Olympic amene atapanga qualify sanapanga ku qualify manti zimene tifuna kupangazi tifuna tithandizire kuti tizapeze maathlete kuti akupita ku Olympics tapikisana nawo ali ndi qualifying standard. Mpando wa bodi yatauka athletics Amzee Makawa. Mkani zina mtsogoleri kale wa bungwe la masewero ampira wa miyendo ku Central African Republic Patrice Leonardo Ngausona amumanga popezeka olakwa pa milandu nthawi ya nkhondo. Koti lalikulu lomva milandu International Criminal Court lapeza Angaisona olakwa pa milandu 28 imene akuti anapalamula pakati pa zaka za 2013 ndi 2014. Kotiri akuti inabweretsa umboni 170 komanso umboni ndi zipangizo zoonetsera kuti anapalamuladi milanduyo zoposa 20,000. Angaisona awalamula kuti akakhale ku ndende zaka 12 pamene ena amene anapalamula nawo milanduyi nawo awalamula kuti akakhale ku ndende zaka 15. Apanso ndipo pansiriziro pa nkhanizi madzulo ano koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe lameka labwenza kalata za Daniel Duwe achipani cha Nationalist Patriotic zotsimikizira kuti azipikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko akuti chifukwa zinali zosakwana. Atsogoleri a UTM ndi Ford atsimikizira lonjezo lawo lolimbikitsa amayi kutenga maudindo akadzalowa mboma. Mkulu wa mabwalo a milandu wati kusamvetsetsa momwe makhoti amagwirira ntchito kukuchititsa anthu ena kuopa kugwiritsa ntchito khoti kuti apeze chilungamo. Ndipo muzamasewero mtsogoleri wakale wa bungwe la masewero ampira wa miyendo Central African Football amumanga popezeka olakwa pa milandu nthawi ya nkhondo. Mulali ndine Piliani Tambala zikomo pokhala nafe. Aupatsirane za nyengo ndi amazini bwenzi losaona nyengo. Tembezera nyengo ya mitambo yapatali komanso yozizira kupitirira madera ambiri usiku uno ndi mamawa. Masana tembezera nyengo ya dzuwa komanso yofunda madera ambiri. Kwa Ngabu komanso kumangochi tembezera nyengo ifika pana pa 16 degrees Celsius, ku Blantyre 12 degrees Celsius, pamene ku Lilongwe ndi ku Mzuzu 9 degrees Celsius. Mphepo ikumba chikira cha kumvuma ndipo pofika loweruka madera ambiri kudzaomba dzuwa komanso kuyembeza kudzafunda ndipo siku ndi mmawa ukuyembeza kukhala uzizira.
kumzuzu dzuwa lidzatuluka 3 minutes past 6 ndi kulowa 23 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lidzatuluka 8 minutes past 6 ndipo lidzalowa 26 minutes to 6. Pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kudzatuluka 5 minutes past 6 ndipo lidzalowa 27 minutes past 5. Zanyengo